resultó que estaba aquí en el avión conversando con unas chicas en inglés y resulta que esas chicas, bueno, una de ellas habla en español, pero no habla nomás español, habla como mexicana. A ver, saluda, di algo. Hola, me llamo Carson. Hola, me llamo Natalie. Oh, sí, bueno, ellas son mis nuevas amigas que conocí en el avión rumbo a Washington, D.C. Bye.